Molo, Wamkelekile. Siyabuzwa ke apha uba ingaba na la malungu akwisazobe apha ezantsi amele i-function na? Khona ukuze amalungu amele i-function, ngento enye esithe sayingenisa sifumana ixabiso elinye elimelwe ngamalungu. Masenzeni umzekelo ozosebenzisa elinye ilungu elingu--1, 3. Ke lo mgca lo olele ngecala apha yi-x-axis yethu, lo mgca lo ome ngqo ngu-f ka-x-axis. I-f ka-x-axis phofu singayibiza nange-y-axis. Elinye ilungu eli lisixelela ukuba xa singenisa u-1 kwi-function yethu kuzovela u-3. Ke u-f ka-1 uzawusinika u-3. Xa singenisa u-1 kwi-function yethu kwawuvela u-3. Loo nto leyo ke singatsho uba yi-function kuba xa singenise into enye kuvela into enye qha. Masithi sijonge neli lungu elilapha ezantsi, sino-2 -2, le point le ngu-2 -2. Yi-function naloo nto leyo kuba xa singenise into enye isiphumo siba sinye qha. Xa singenisa u-2, le function izawuvelisa u-2. Andithi ke xa singenisa ixabiso elinye siba nesiphumo esinye. Ke masijonge neli lungu elingu-3, sibeke ukhoma, sithi 2. Ke le nto ithetha uba xa singenisa u-3 kwi-function yethu, kulaa bhokisi yethu, izawuvelisa u-2 laa bhokisi yethu. Ke loo nto imele i-function nayo. Masithi ke ngoku sijonge into yoba kuzokwenzeka ntoni xa singenisa u-4 kule function yethu. Xa sithi u-f ka-4 ngubani? Ngoku esi siphumo ke siyayibona into yoba xa singenise u-4 kuzovela amaxabiso amabini. Xa singenise u-4 kuzovela amaxabiso amabini, amalungu amabini ke. Eyokuqala ke sino-4, 5. Loo nto ithetha ukuthi xa singenise u-4 kule function kuzovela u-5. Xa singenise u-4 kuzovela u-5. Okwesibini itsho into yoba xa singenise u-4 kuzovela u-1. Ke elina ilungu lesibini ngu-4, -1. Loo nto leyo ke asiyi-function kuba xa singenise ixabiso elinye qha sibona into yoba kuvela amaxabiso amabini. Loo nto leyo asiyi-function. Singayivavanya loo nto ngokukrwela umgca ome ngqo kule ndawo ka-4. Xa senza loo nto siyibona into yoba lo mgca lo ome ngqo ugqitha kwamalungu amabini kwii-points ezimbini. Loo nto leyo ke isixelela ukuba esi siphumo sethu asiyo-function. It's not a function ngesilungu.